Buonasera, maestro. Ciao. Buongiorno, capo, casa, tutto ben? Scusi, ma ferma a Piazzale Roma? Stami ben? Buongiorno. Bondì, salve. Ciao caro, saluta la mamma. Ciao vecio, come xea? Ma come ti guidi, vecio? Oh. Stami ben. Ciao caro, saluta la mama.